Oh, ganyan. Go. Ano man yan? Tele, ali, ayan. Maano ka? Mauran. Sa dai pa yun mauran. Hindi kita maagi. Tagiti na, iburay. Yes! Ang kanya eh. Papa, Papa, ano ka, mapauran? Dai. Mali. Ang pandong. Nyam, nyam. Bure. Nyam, nyam. Eh, bure. Nyam, nyam. Bure. Nyam. Sabang! May udo! Ay, bure, mauran. Maganda kayo ng payong. Kung may payong man. Ito, plastic. Videohon ta harong ni G. Kagurulpi na din sira. Nakagurulpi. Oo. Ah, bure, uuranon kita, bibi. Ako may pandong man. Ay, bure lang yan. Yay! May pandong na ako. May karabaw. May baka. Wah! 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 Hiling-hiling si Buto. Ay, pre. Wah! Iyo, Buto. Iyo, Buto. Karagatan nga ni ulang bilog. Ay, sarap pa mo. Ito po. May orange pong bandera. Yung orange. Ah, ini? Iyo po, iyan. Ay, gulpihon pa, ano? Ay, gulpi, ay, nalangon ni Minson. Anom na panyo po yan. Ay, siyam na panyo. Dapo yung sinumpay niyang bago yun, ano, ng espada. Masabi man si Hoy! Babanggaan ka, kabaruto! Putang. Ay, lumat. Intiro man. Makakain pa kami ni Ate Tess. Picture? Kami dyan. Ay, intiro man. May vlogger na nag-abot. May vlogger na nag-abot. Pinapakuan kayo ni Joyla. May nainot na nga ni Ingrid, Jo. Di mo napicturan. Ha? May nainot na yan. Nainot na. Pero yun, bakal naman. Maribakan eh. Hindi yan, oh. Ano mo? Abot din. Nagagaratulan akong ray. Nilalaig ka po yun. Vlogger ka na pala niyan, Kwadyo. Ay, iyo. Ay, mga nagsasat sa, kuya no, kulang, kapot-kapot, eh, bilugon. Pandawan na po yan. Picture na. Pauto gawin ano. Kaputan mo, Diyos. Diyos, kaputan mo. Kinaputan ko nga na yung sumago. Bugo pa. Muri may muro. Pugulan mo. Pugulan mo, Diyos. Para na. Papa. May ano baga, oh. Picture. Maharapot pa kamo dyan. Bure, pirang panyo yan naka-jackpot na yan? Siyam. Sabi, di madakop. Ayaw mayang umot, di nga madakop. Dapat siya kayo nagsabi. Thank you, Chu. Di madakop. Layo niyang humon. Di madakop kung yaon ni dyan nakakasta sa sako. Yung tingani, nakakita na lambat. Anas-anas garo may mga dakop, ano? Bure, ini ang paldo, oh. Sa imo. Ini si kahibugan. Pinatitiisan mi nang dyan talaga. Nagdudurlag dyan ay. Oh, may buyo na. Kuha, pibi to. Ilag mo dyan sa ano. Ito na lang doon. Sarap. Kadali na kami. Na, dapat na ikarga. Abo pa nga ni ngunyan iba. Ini. Si Branyo yan. Aburay ni Iting. Talagang mayo man ka sungaw-sungaw yan. Kaya ako, ano, pigsuob ko na yan. Kayo kaya. Nako, hiligon ta. Kung ta lang. Ang ating pa lang. Buwan na. Nako, balikan ta si lambat duman. Buwan ta. Ariya ito. Hali dyan, baby. Isog-isog dyan. Taba ka maapunan ka dyan, matarom ka ng ano. Kaya na piling mi, pinintadahan mi. Yung may Igwa. May duwa na nganing sira na. Apat ng espadang nakatalang. Ay, balikan ta ngayon si ano, duwan. Di niya ako kaya ariya ta ito. Mayo. Maasahan nila itong 10, ito hindi mo nang tama duman sa dadakupan. Mayo. Ibig sumpay lang nindo ini iyo para. Hindi lang buod to. Iyo, yaw na. Binaligtad lang mo, dahil kung ano, pangal. Kanya-kanya. Ano na, wala daw siya magtugang. Hindi na ang laagan. Ano na lang. Ano na din yan kay Michael? Ay, arabag lang yan, hindi? May yelo kaya yan. Ano, Diyos? Yay. Nalang na, Diyos, Diyos. Tarang, dako da ita kung ginalang. Diyos. Sige din pinaulo. Nagday naman lugod ato ito sa kuran. Maanggot ito sa kuya. Agay tumurog. Mga yan, inauli na yan. Ano na yan, nagkukuran. Ano yan? May yelo yan. Tulo igdi ang iya, ano. Kuon ko garan saro. Sino lalaag? Kaya na ito. Ay! Mahula. Baka kung mahula. Hanip, oh, kamot mo, eh. Tutumba. Talaga yung talaga. Kung lalangoy pa ako, pinaglagaw ko pantanggal ipot, labo. Susuro ako yan. Ngayon, pag itong lawang-lawang na itong garo ng mga balde, niluluto ko yan kang kasibutan pa ibabata. Tapos lang hininga mo. Mauli ka, Estamino. Ay, buray. Mauli ka, Estamino. Irestoryahan na yan. Nililipot ako, lulutong kong sarong, ano, labog. Yung labog, yung halaman, ito, sarap na yan dyan. Sus, ang gaton. Ang init yung tiro hawak. Tanggal. Ginagato. Ginagato. Nalipot. Ah, nag-load si Baruto mo? Iyo na ini? Ah, iyan. Garo baga mayong kuyan. Yan. Yan, ang tabang lang nila. Yan ang unang Pinakaalot lang yan. Katapat yan, kalot. Hayop ning yelo. Dali, tamay, puruno na. Di ka nag-ang yelo. Ano? Ay, ang yelo. Ano na yun, oh? Ito din sa timba doon, ano? Kasali na naman yan. Kaya lang sige. Ano sa ibabaw mo dyan? Kuya, oh, sa ibabaw mo. Dahil na paglipat, malalanog na yan. Itong nasa timba. Ito pa, palitin na ito, di ako duman. Luto. Tanog na ito, may ulo na. May mic. Dapat ula mo na yan dyan sa ano? Kaya na yan dyan. Bagay, ang duwang cooler lang na yan. May tubig ini. Tubigan. Ay, pati yelo. Uy, naipit na baga sa imong ano. Naipit na sira mo. Ano, di? Okay, isa ini. Ini ako, ang sarap buhay yan, andyan. Kasi bilugon na yan. Ha? O, bakit na may sira na igdi? Isa ini. Ilaag mo dyan sa timba. Ilaag mo ba dyan sa timba? Madadara pa yan doon. Kuko din yan. Pag abot yan, abot yan doon, aapon din yan. Pero kung darahon yan, pag natuyo, Oo, bali pa. Pira lang. Guro, ano ang kilo dyan? Bibi, kuha ito, Bibi. Kuha ito, Bibi. Ito. Ito, ito. Bibi, Bibi.